Adra tamai Avu. O keda, da qai raici keda ena veisiga. Io. Iko na sega ni kila ni ko sa qase. Baleta. Vavo kevaka o lai raica tale mai e dua na kemu itaba na vica na yabaki sa oti. Io, right, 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 right. O na qai kila kena duidui. Io. Ke qo na raica vinaka, e? Io, au raici tu ga na veisiga, au kila tiko ni sa toso tiko na yabaki ni bula. Io, baleta iko sega ni raici iko tiko matamu. E cava, e? Iko vakasamataki iko tiko. E cava, io, io, vakasamataki, io, vakasamataki iko tiko, sega? Sega, au sega ni vakasamataki au. O, leqa levu. Au tamata yalo savasava, boy. Kevaka o sega ni vakasamataki iko tiko. Io. E ga mo na tarogi. Sega. E? Sega ni via vakasamataki au. Baleta kevaka o na vakasamataki au. Io. Ena tuburi au na yalo ni dru. Raica nomu benu. Right. Io, na benu cava? Raica nomu benu. Io. Meli na levu, dou bula, dou bula. Io. Dou bula mo i manu. Raica lesu na nomu ilakolako. Io. Ke vakila. Io, sa qasi tiko mai. Sega, sega ni lakolako. A basika mai na ka vulavula. Io, a cava ka vulavula? Sa se na kau vulavula. E qai sa toso totolo sara na. Sa voleka na moce i tuba. Io, moce i tuba. E ka dina, e? Io. Dua na siga na qai tuba qo sa na. Se bula tu mada ga qo e moce i tuba. Moce i tuba qo na cemuri. Qai dua na siga na qai davo tuba qo na moce i tuba, sa na raica na waka ni kau ni ra sa na kadre sobu mai, sa na. Lako sobu mai. Na lalaga ga o tara. E ko na sere ya. Sa. Se dua la me bau vakasaqa. Se tutuvi ni vula i batabata. E ga tale qai tutuvi. Iko vinakata mo tauvi mate, sega ni rawa ni mate. Sega, vakasauri, vakasauri. Mo tauvi mate qai kacivi na bula se vaka me prolong taki tu. Sega tale. Vaka me prolong taki tu qai qaravi. Vaka me, cava qo me. Kua, kua, sega ni vinakata. Kuitaki, ni vinakata na kuita. Cava, kua te, a cava o cala kina. Mo tale vinakata kuita. Davo ga vakasauri. Veisiko. Davo ga vakasauri. Lakolako na gauna ya, gauna ra dau via levu kina na yalewa. O sa li leqataka sara tu. E leqa. Vinaka, vinaka, turaga ni Tamil, na yaca levu, sa vinaka tu mai Niusiladi, e? Io. Era mataka nikua vaka oti Sawani. Oi! Sawani, e? Io, Sawani Tasiri. Sawani Tasiri, era maleka i turaga. Io. Texau, ni vinaka ena vuku ni veitokani Security Services, Green Security Services, ena Oxfam Clinic, ena koro turaga i Suva na mataka nikua. Na gauna sa vaqarai kina na whenever they was looking for transportation from Kadavu to Suva. Io. There's no ship. Io. No aeroplane, io, no helicopter, io, no train, io, no submarine. Only Sokoli was there. Not Sokoli. Oh, yeah. The only transportation was there for Meli Nacalevu. Io. Is the bilibili. All right. Io. E, sa tu qori. Io. Qori iko vaka, iko spoiltaki nomu kai tiko qori. Keirau vata. E? Io. Vaka mo spoiltaki. And he used the bilibili. Use the bilibili for transportation. Ani nomu gavi de na mataka nikua. Okay. Da na tovi kita veitalanoa tiko na tauvimate. Io. Keda na turaga. O bibi tiko vei tamai yavu ena mataka nikua, e? Na ka tauvi koya tiko na mata ni turaga. Io, okay. Se mata ni turaga me tara qele. Okay, raica vaqo na mataka nikua. Ni sa vakalakala mai vaqo, e? Tukuna, cava e leqa? Me vakasulu vakatoga. Baleta ko sa, ko cava tiko na qele me lolomu. Io. Sa tukuna vinaka vua, raica? Io. Qarauna vinaka na qele qori, qele bulabula. Io. Mo nanuma tiko. Ke sa Io, ko qai lave tiko na qele ya. Levu tiko na nodratou neighbor, io, nodratou vasu, e? Io. Nodratou na kantoro vasu. Io. Au sa vaqo, e, se qarauna. Na ka qori. Qarauna, boy. Io. Qarauna. Se yaco ga mai na vualiku. So, tamai yavu, you want to, what, get sick for a long time before you kacivi? What sub topic is that? Sega, okay, mada ga. No. Se iko vinakata mada ga, boo. I want hit and run, just on the spot. On the spot. I just want to, I don't want to lie down for a long time. Yeah. Right, right. Teitei vana compound nei Raju. Teitei vana. Io. Lavesele. Yeah. Hey, okay, okay. If I was like this, sometime I was thinking, yeah, if I know the date of passing away. Kevaka meu kila tu na tikina ni siga ni noqu mate. Yeah. I don't want lying in a long process. Okay. Right. Au sega ni vinakata na davo vakabalavu. Vinaka mo davo vakabalavu qo, babi. Vinaka, vinaka mo davo vakabalavu mo marautaka tu kina na vo ni vica na siga. Io. Ena dela ni mosi. Sega, au sega ni vinakata ya. Io. A gauna ya era dau via levu kina na yalewa. Io, ke sa na via levu ya tini ya, sa na cava na cakava iko. Io. Aya, what else I can do? Because numb all over my body. Io. Io. Only my eyes is working and my mouth. E keda na tagi. Io. Tagi mama kiukiu. Sa na davo tu dem Solomon Vale. Io. A davo tu dem Solomon Vale, gale ga ma tini yavu. Io. A, kila sa na. The question I want to ask, why they want to bring inside the loma ni vale? I want to stay in the room. Who are they? Sega, o cei o ira? Io. Qaravi na vakalewe, rawarawa, e? Sa ratou na, sa ratou rogo tu na gone, sa ra kaci tu o nodratou ta, o dei o Tamaiyavu. Io. Vei kemudou na gone, io, Lewa. Io. Puna. Io. Avu mai. Mai. Tou tuberi koya me vakabutu. Io. Au lomaleqataka kevaka, if one day they bring me into the loma ni vale. Io. So na koli tu qo, na koli viavia levu. Lala, lala, toka me ra mai vakalavelave. Ei, vakacava o se lala vata kina na partner? So na gauna, okay. Io. There's a, okay, dua na ka qo, io, na noda, na bibi ni noda friend. Io. Right. E rawa ni biu tu na watida. Io, io. E rawa ni biu noda friend. All right, dina, dina. This is true story. Io, ka dina. This was baleta ni noda friend, so na gauna, e sa da friend dredre sara. E so na ka eda sega ni share-taka vei watida. Io. E, au rawa ni wasea vei iko noqu friend. Noqu friend, e? Io. E sa bui yawa sara ga. E? Io. Kaci ga mo friend, takoso ga mo friend. Kai. E ca na ka ya, dua mada ga na soqo ni vuvale, ya, io, dina. Biu tu ira na soqo ni vuvale, lako vaka koya vata kei na nona friend. One day, io, our two tavale of ours. Io. Right. This is, I want to say good morning to both of them. Io. Ioane Selala. Io. Is tavale tamai Sailosi. Io. Right. And also to tamai Vika, Peni Waqa mai Ra, Taria. Okay, where are they now? Selala now in Matatalami. Yadra vinaka. Okay, yadra, yadra. He was the, he's working now. He's working now. He's from Maniava. Right. And Peni tamai Vika. Yeah. Right. He's from, now in the village, right. Ni rogoca, ni rogoca. So, yeah, they are best friends. They in the same class. Yeah. Oi. They from our same family. They spend primary school together. Yeah, they spend primary school together. So, there was transfer. Yeah. Transfer to Maniava, Selala, Selala. Selala, right. Selala, they went to Maniava, they stay there. Yeah. But from there, no any other meet again. Io. Oi, no network. Yes. Yeah. Yadra vinaka Penisa ena train station. Yeah. Mai Liverpool, mai New South Wales. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka. Disconnect, yeah, there was disconnect. Io. But one day, Selala wants to come again in the village. Io, io. He was planting again there. Right. When he was planting, he meet his best friend, Peni Waqa mai Ra. After a long, long, long time. Oh, long time. Yeah. When they meet, yeah, like you meet in the Bible. Yeah. They meet. Ko na gone cidroi. Yeah. Long time they meet. Yeah. They run to each other. They run to each other. Hug each other. Yeah. They kill the bulbul. They kill the bulbul. They use the ring. Yeah. They use the shoes. Oi. Daramaki ga na vavavou. Oi. So, yeah, they meet. Party, party. Yeah, but when they separated, na gauna rau a tasere kina na rau se primary, yeah, they were single. Both. Oi, oi. But when they come back, tamai Vika was married. Only one. Yeah, Peni. Yeah. Peni was married. Right. Whenever Selala, yeah, coming past to Peni's house, yeah, Peni leave the family. Oi. Oi. Going to Selala. Any free time, yeah, leave the wife. Going to Selala. Yeah. Leave the wife, leave the children, going to Selala. Oi. Their bond is very covalent bond. Yeah. It's very color bond. Yeah, it's very color bond na vale. Very strong connection. Yeah, very strong connection. Yeah. This fella, whenever they coming, yeah, he was, one day they doing one devotion. Yeah. After devotion, they have dinner. So Selala knew, yeah, that the wife, yeah, of his friend is, yeah, a vosavosa tiko. A vosavosa tiko. Sa qai cakava o koya so na ka me rawa ni code ga yani kina. Yeah. Yeah, yeah. Me kidamaki kina o tamai. Right. Yeah. Tamai Vika. Tamai Vika ni o koya sa o friend sa tu. Wale ga rogo na terma. Be kuri io. Yeah. When Selala pass his house, yeah, their house, he was, yeah, they were doing one terma. Yeah. Tamai Vika, as soon he get there, yeah, he leave the family. Yeah. He come outside. So the neighbor village was Nakawakawa. The neighbor village was Nakawakawa. Yeah, yeah. One day they was planning to go to Nakawakawa. Yeah. Drink grog. Drinking grog. Right. So Selala leave the place. Yeah. Come to pass Tamai Vika's, his best friend's house. His best friend's house. Tamai Vika in the room. In the room. Yeah. They was start to the family time, eh? Yeah, yeah. Yeah. Tamai Vika and Tinai Vika. Yeah. So Tamai Vika was there. Yeah. He had the Yeah. Outside. Passing. Aute liliwa. Aute liliwa. So he was passing. Yeah. When he was passing, Tamai Vika leave the family. Yeah. Take one cigarette. Leave Tinai Vika. Leave Tinai Vika. Yeah. Leave Tinai Vika, take Selala. Yeah. They want to going. But Tinai Vika had the terma. Yeah, had the terma. Yeah. Hey, yeah, where you going? Where you going? Yeah. Tamai Vika don't want to respond. He just take the cigarette, then take, move, going to with Selala. Yeah, yeah. Going to Nakawakawa. Selala to the room. Nakawakawa. Yeah. Oi. They were going doing grog session there. Yeah. So Tinai Vika was talking. Yeah. Hey, okay. Yeah. Okay, move, move, move. Yeah. Move, you move with Selala. Yeah, yeah, yeah. Okay. Go, go, go. When you come back, you want to sleep, you sleep with Selala. Lako tiko, lako tiko. Lako tiko, lako tiko. Na gauna sa via mai moce kina. Io. Rogoca, qai lai moce sara vata kei Selala. And again, the next night. The next, terma again. Terma again. When terma again, sa lako sara ga mai loma. Sa na friend qo vei kemuni na wekada. So na ka era kila o ira noda friend, era sega ni kila o ira noda dui keda isa, e? Right, donu vinaka sara. Sa buya sara ga. Dina. Baleta eda bula vata mai, sega ni ka lalai. Na veika caka, na veika vinaka. Io. Vaka dua na qori, a davo. Rau code tiko dua na gone mai na koro. Io. Vata kei dua na yalewa tale ga mai na koro. Io. Qai nodrau code me rau vakasausau, e. Rau vakasausau vaqo me qai me se bera talevoni. Se bera, se bera. Io. Keitou qai tiko mai dua na gone mai na dua na yakavi ya. Io. Bogi. Io. Vakasausau vaqo, koya vakasausau. Warai ni curu mai tubu yalewa. Warai ni catch mai na. Warai ni catch. Io. Ka cava qo, qai luvata na nona sikileti. Io. Qai tavi na kete. A cava qo ro King Kong? O wa, a cava qo ro King Kong? Ei. Ya na mataqali code. Io. Baleta ni vatu ya qo ro sela lagona. Io. Io. Io, qori vinaka. Io. Ko cabe toka ko e dua tani. Na cava? Koya warai tale qai seni vale. Na cava? Io. Vaqiriqiri sara lai lotu mai na koro. Qari na cava, na veibulu. O na veibulu. Ei, era vinaka text sau, o Vakasiko Sala Tubalevu. Era vinaka Bunawati, ena mataka nikua Simeone Drole. All right. Yadra vinaka, yadra vinaka, ena mataka edaidai. Ia, qai share taka toka na noda live ena mataka nikua, like taka toka, marautaka tu na veika eda dui marautaka. Ia. Vakabibi na veika eso da lako curuma. So veika da lako curuma sara tu ga na system ya. Ia, ka dina. Ko na system ni veimurimuri. Ko sa qai tu na talevoni sa qai, ko na silent sara ga, e? Ia. So vei keda era na wati sa qai tu taro vei keda, da vakatabui keda mai vei ira na noda friend. Me keda cava? Keda cava tiko Rajini ni dua ga na time ko out tiko kina. Io. Ko sa na kerea nomu talevoni gona. Io. Tarai, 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 tarai. Kerei. Roadblock tu i sene. Okay. Io. Dua ke sega so. Gona. Sa cola ga ni dua na talevoni ko na dro tu ga me tia seni vale. Okay, sega, io, sa via lako koti koya ni qo. Io, ni moce, ni kalougata.